Hola. Hola. Buenos días. Buenos días, ¿cómo anda? Todo bien, señor. ¿Qué tal va el aporte? Arreglo tu número del grupo. Ahí me gustaría saber a cuánto la docena está haciendo la chipa. Yo no hago, campeón. Esa es una joda que ellos están haciendo por mi número, campeón. Quiero saber ese hijo de que está colocando mi número ahí en el grupo. O sea, disculpame, no, yo no soy chipero, pero te voy a pasar el número del chipero que hace la chipa, campeón. Pero, ustedes chiperos son todos así, hijo de ¿verdad? Porque llega Semana Santa y ustedes se hacen el 1500, o sea. Por eso lo que el Paraguay está así, porque, escúchame, carajo. Escúchame, escúchame lo que tengo para decirte. Vos sos chipero, te haces el 1500. Lo que sos que no querés trabajar, por eso lo que el Paraguay está así. Por eso. Mba'e ã che la che vida, mba'e che categoría amongoviéta. Ya tiko mba'e la che vida he'i, mba'e che che nde karu vai ko. Ko'ã che karu sano. Ko ajerure ndehegui che mbotavy ñanakua atopáta nde hína pende auto'i hapy ndehe cualquier hora. Che gusta che mboreviro'o ha'uséva nde nde ru che ñanakua. ¡Puerco! Ñembotavy aiko. Hola, ¿qué tal los muchachos? ¿Cómo le vas? Yo soy hormiga de núcleo 6. ¿Por qué los muchachos están, qué está pasando todo, los muchachos? ¿Y por qué no tomaste un poquito y para tomar? ¿Por qué? ¿Por qué más que ve está escuchando ese audio ajeno para tomar ese? Escuchate y después responder y vamos a hablar un poquito. Dios, vea el piropo. Opoise ndaje ko che rováre. Qué personaje los perros. No, upéicha ndoikói. Ipyeti'uete ova embopyti'upáta con la che rova ha la che maquillaje ojeipáta upe rire. No. Ko viernes kuña kachípe omoingéva iguyra, ikatu opytaite la iguyra la kuña kachípe, ikatu opa'ã ñañatendéke lo oĩta. ¿Cómo anda mi amiga hermosa? Pero no sé cómo, por qué dice la gente que no come carne. ¿Y por qué come la mujer el hombre ajeno? ¡Basura! Carne ajeno se come. Y después de un año me dijo, no sé. Buen día, buen día. A la porno, a la porno. Pues ya sábado, sábado de porno, ya me pasado y la porno ya se me yo, guau, che compañero mi mi casi yepe, ay, se llega. Mi casi yepe, ay, se llega. Sos un mal educado, Juan Domínguez. What the fuck? Para alentarlo ya envié foto de no ni no sabe en qué se trata este grupo. ¡Puerco! Sos un mal educado. Realmente sos un mal educado. Pero a vos, ¿se te para? No, ahí entrega un cabeceo rápido. Una vez, a ver, no llega, muy Hola, ¿qué tal? Lastimosamente me tengo que despedir de este grupo. Z Corete allá, base, Galería La Porno, allá aretetereíma. Pena pe momba'eve nikuái mba'epaíva peime la Dios existe ĩháme ha ko'ág̃a ya Sapaite ya. Mba'éiko la 8 días la jaiko la porno'ỹre pero ñatũi peẽ peiko ha che ajerretirata la grupo y me voy. Chaucito. Yahoo! Pero kaka ñarako guare ajohea che zapatilla ky'a. Che morrenegaite umi paraguayo'ikuéra la oñepyrũ ko'ág̃a la ojeoky gua'u hikuái aipo música atingoro logo longólogo nunca. Atingoro logo longólogo nunca. Che morrenegaiténgo ha'éma nde ndahevi oĩngo hikuái ha ojeokyse gua'u hikuái. Ha'éma nde ha'ekuéra nde oñembohevi hevi gua'u. Atingoro lo longólogo he'i. Che ita'ýra, che ita'ýra de verdad. A mí se me ocurre no puedo ha'u péicha, che ita'ýra de verdad. Siempre se batía mañana, ¡Puerco! Kambo he'i itatu ititi, kambo he'i itatu ititi. Calma, calma, calma. Ilomo, ijuru, icuello akambupyréva. Ha upéi Simón mba'e tranquilo payo, nde Simón, nde nderekói pelota jahugaha, nde pelota pehugaha nderekói. Eipu'uka ore ka'aru ereko che a rohugase Guarani guáuta ore visita cinco padre hína. Yma guare rohuga hag̃ua ore equipo Myakũre equipo oúta ore ore visita las 6:30. Ereko mba'érõ ndeipu'ukaséi ore. Po ndaha'éi la nde ereha che capela po amenaza che nunca oĩ ndaikói la peẽ peikoha che. Ndapo ndapoesafiái avei mavavépe che kape. Aunque che aiko che jeheve ha aha'ã la aiko kuña kuña aha'ã che ani ndajepe'ái voi upéi nderehe. Ani la makana la ja'ese ojupe. Che ita'ýra, che ita'ýra de verdad. A mí se me ocurre no puedo ha'u péicha, che ita'ýra de verdad. Siempre se batía mañana, kambo he'i itatu ititi, ilomo, ijuru, icuello akambupyréva. Ha umi ndaikatúi Che primer tiro che yvyra segundo tiro hu'ũ umi tiene cachivo otro che yvyra hu'ũ che yvyra upépe che mbo'ata otro hu'ũmba jey che apoi hasýva apoi 40 minutos apoi che kane'õ ita'y Che loco, che loco, ti puerco, o sea. ¡Puerco! ¡Imbécil! Sí, ha ko ovende gua'u pollo ahí. Ha ni umíva nome'ẽi chupe pollo, ndahéi pollo he'i umi oho hague umi kaserekuéra oho guive umi tren rupi oho rire ha okaipa la ipollo okái ha hyepýva ndojýi. Mávape oporandu nde emombe'umína nde abuélape ahí nde chismoso. Kuña Javier Ramón, Marcos, osẽ jeýma la ne kuña. Ha'éko la ne, ne, ne kuña'i. What the fuck? Esto es real? Nde chika'i, ne rembireko'i. Oĩ ante onde? Napetĩete la pejohevijoka peẽ che ha heta oĩháme kuña porã. Qué bárbaro peẽ pende raso carajo. ¡Puerco! Mba'e ndapejarréi pende bola petrosa pemombo jaguápe mba'e. Pejarra rangue péicha peiko. Pende rasópe legalmente los dos.